Hwnkhe chini Da Prohor ni rwchapmung kwtal tangsa phai tongo bini no channel o. Hwnkhe boni no khuktwi khwnai nailaino o gani kok no twinai. O rwchapmung, music video dari phai tongo. Asole, chwng tai sapta kaisa ni bisingo release khlainai hinwi kha o uansugo. Hwnkhe nini oro rwchapnai rok sab tong? Le ani rwchapmungo khorang manjukha chini bukhuk Siyari. Acha, tei? Hwnkhe yang saxophone o yang chini takhuk Khelen. Borok khe? Borok chini audience rok. Okay. Hwnkhe o rwchapmungno norok naising tongjakbaidi, khalok tongjakbaidi. Rwchapmung khwnathotok, hwnkhe norok bono support khainani tapokdi, tai nini takhuk bukhuk bai share khainai o rwchapmungno khwnai mano. Rwchapmung kisa kwcham hai wngwi mano, tamo hwnmale 10 years back, motamoti 10-12 bosor swkang compose khaijakmani o rwchapmung. Phiya ba tabukni o jorao bo belai kheno kwthajak. Subscribe khaidi jotono, tata, bye bye.